Ирхи 4 сехетре Шупашкарти чукун ҫул вокзалне ятарлӑ куҫса ҫӳрекен музей ҫитрӗ. Вӑл хаяр вӑрҫӑ саманчӗсемпе паллаштарать. 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗ шӑматкун. Моряксем хӗрсемпе паллашаҫҫӗ, юнашар пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем шахматла выляҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫынни шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Вакуна пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫак кун вӗсен пурнӑҫне мӗнле улӑштарассине шутлама та пултараймаҫҫӗ. Иккӗмӗш вакунта пухӑннисен аллисенче винтовка, ҫурӑм хыҫӗнче кутамккасем. Вӗсем вӑрҫа каяҫҫӗ. Сӑнӗсенче вара пӑлханупа хумхану туйӑмӗ. Малалла пӗрремӗш ҫапӑҫу, окопсем, Ҫӗнтерӳ пуйӑсне килекенсем кашни вакунтах пулса кураҫҫӗ. Чӳречесем вырӑнне мультимеди экранӗсем. Унта та кунта вырнаҫнӑ видеопроекторсем тата ытти ҫӗнӗ йышши техника вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене илсе ҫитерет. Кӳлепесене те чӗрӗ ҫынсенчен уйӑрса илме май ҫук. Ҫав тери ӑста та ӗненмелле пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ вӗсене. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тыткӑна лекнӗ салтаксен лагерьти нуши-тертне тӗплӗн сӑнласа панӑ. Куҫса ҫӳрекен госпитальте операци тӑваҫҫӗ, санитарсем суранланнӑ салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 150 ытла сӑнар пуйӑсра. Юлашки вакунӗ пушӑ. Вӑл ахаль электричкӑна аса илтерет. Чӳречесенчен пӑхсан вара мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсен сӑнӗсене курма пулать. Питӗ чуна тивекен выставка. Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот ҫӗнӗ технологисене усӑ курнӑ пирки кашни сцена пӗтӗмӗшле вот ҫавӑнта пурӑнса иртме май парать, туйса илме май парать. Ҫакӑн пек туса панӑ выставкӑра куратпӑр ӗнтӗ, кунта сценӑран сценӑна шӑршӑ та ылмашӑнать, пӑрӑх шӑрши, мунча шӑрши тата ытти шӑршӑсем те пур. 4 сехетрех килмерӗм те ҫакӑнта, ну, 8 сехетре пӗр кунта килсе, мӗншӗн тесессӗн курас килет, пӗлес килет, ҫынсене кайран хам мӗн курнине каласа ӑнлантарас килет. Ҫынсем ҫак поезда кӗрсе экскурсине тухса кураҫҫӗ вӑрҫӑ фрагменчӗсене, пирӗн салтаксен хӑюлӑхсене, Ҫавӑнпа та вӑл питӗ палӑртмалла япала. Шел пулин те, Чӑваш Енре Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ нумайлӑха тытӑнса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та паянах Муром хулине, унтан Рязане ҫул тытрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.